Antes de empezar el vídeo, os invitamos a que os suscribáis. Y darle a la campanita. Los materiales son un recipiente con gominolas. Nosotros hemos puesto poquitas para hacer la prueba. Y ahora lo vamos a meter al microondas. Aproximadamente unos 15 segundos. Aquí vemos que ya tenemos, mirad. Aquí ya lo tenemos casi. Aquí tenemos la masita y vamos a echarle un poquito de bicarbonato. Esta receta no es comestible. Vamos echando y vamos mezclando hasta que veamos que tiene la consistencia de slime. Rompí la cuchara, pero bueno, cogeremos una metal. Le echamos un poquitín más de bicarbonato. Ahora ya ves que se nos está pegando un poquito, pero vamos a amasar hasta que ya no se nos pegue. Mirad qué consistencia más chula. Vamos a ver. Venga, vas cogiendo lo que queda tú con el vamos a hacer. Sí. Y cogemos lo que queda y... Jolín. Con la cuchara, si no se puede. Mirad qué pegajoso. Pero bueno, vamos bien. Sí, amasando. Chiqui, chiqui, chucu, chucu. Chiqui, chiqui, chucu, chucu. Uy, ay, ay. Mira, verga. Lo metemos aproximadamente unos 15 minutos. Trae para acá. Así. Ya está. A mí aún me queda. Yo también quiero con la toallita. Con la toalla nos lo quitamos. Hacemos así. Sacamos lo que hay. Mira quién tenemos por aquí. El pequeño Sugus. Cosito. Venga, baja. Es muy cookie. Ya. Ahora sacamos de la nevera y le vamos a echar un poquitín de agüita. Sí, un poquitito. Poquitito. Y con las manos vamos haciendo así para que lo absorba. Vamos a enganchar un poco, pues vamos a echar un poco más aquí. A ver, vamos a amasar. Espérame un poco. Mirar. Un poquito. Ya, mirar. Ya está cogiendo como slime. Bueno, no es bien slime. Pero no se pega tanto. Es como... ¿Cómo decirlo? Huele muy bien. Es como una masa tranquilizante. Ahora la vamos a volver a meter a la nevera para que se seque un poquito el agua esta, que está por aquí muy húmedo. Es como una masita tranquilizante. Haremos el segundo slime. Vamos a echarle un glitter. Un poquillito de nada. Vamos a echar una cosa así. Glitter. Y le ponemos sal. Así. Así. La sal se disuelve. Ahora vamos a echar esta agüita, porque no la vamos a necesitar. Bueno, nos ha quedado así, más igual. La voy a tirar un momentito. La tiraremos porque el agua
No la necesitamos. La ponemos al microondas y ya está. Es probable que no salga. Vamos a hacer el tercer slime. Vamos a necesitar silicón. Silicona. Vamos a echar aproximadamente Todo esto. un poquitito, no mucho, para ver qué consistencia toma. Y Es silicón fría, no caliente. fría. Ahora Echaremos purpurina. purpurina. Poquito. La silicona huele de maravilla. Sí, no sé qué huele. Bueno, y ahora lo vamos a revolver todo. Todico, así todico. Bien removido. Ahora le vamos a echar un poquito de nada de agüita. A ver, deja que eche un poquito de agüita. Así. Vamos a revolverlo. Mirar, ya está tomando consistencia. Sí. Y rápidamente vamos a quitar toda la agüita. Porque A ver, acá en las gotitas. Y así. nos está quedando de maravilla. Lo vamos a dejar en la nevera un ratito. Aproximadamente unos 15 minutijos. Aproximadamente los 15 minutos, no más. ¿Y ahora? Porque puede que se os congele. Mira, ¿veis? Aún no han pasado los 15 minutos. Pero lo he sacado para enseñárosla. ¿Ves? Va quedando así. Es una masa estresante. Ay, antiestresante. Antiestrés. Porque estresante no vamos a hacer. Venga. Bueno, y ahora vamos a por... El cuarto slime. Bueno, vamos a hacerlo. Vamos a echar un poquitín de glitter. Con eso ya tenemos bastante. Y también un poquillo de bicarbonato de sodio. Y luego lo remenaremos. Lo remenaremos. Lo remenamos. La tuya. Vamos a remenarlo. Nos quedará como agua. Vamos a echar un poquillo de Silicona. Vega. Vale. Uy. Vega. No pasa nada porque lo quitamos. Ahora vamos a revolver todo. Lo vamos a poner en la nevera unos 15 minutos. Y beberemos cerveza. Qué rica, ¿eh? Es broma. Aquí tenemos la masita antiestrés. Hay que... Ahora hay que tirarlo a la basura porque no sirve de nada. Aquí tenemos el segundo slime sacado de la nevera. Vamos a dejarlo reposar. Un ratito. Reposando en el congelador toda una noche. Venga. ¡Pringel! ¿Pero por qué te comiste el último eso? Yo me como la pereza. Y el último slime, que también lo vamos a dejar reposar con el otro de silicón. Si os gustó el vídeo, dadle a like,